Umharle lilen sana tamvan kanan panin Karkalhan lihaw sana abaraham bantukin Valay hoy kom lot ikan sol hi apoy sing shanto Man selo pathia ngay chết lai kapha Katak sa chu har man se ka tharau alom ko Mo boy pa nang mao ka thei chun lung long na kin ka khate kanum na kalam thon anang mao thei hi kadubi iwale hoy kong ulenaw nu pa kangay law zong nga apoy law nang mahe chun kailom na ating mitampi chu anun lam tloa na lay choleva Suy lengun he chan an man cha lom na kinan kha Siman selo kay kailom na til chu hi asi Akado bigtu nang mao thaile nang mahenun chan man tri hi kalom na bikasi Mo boy pa nang mao ka thei chun lung long na kin ka khate kanun na kalam thon anang mao thei hi kadubi ibalay hoy kong ulenaw nu pa kangay law zong nga apoy law nang mahe chun kalom na ating Zara chung ni fin pathum bangin chung arfi Zau lawin balay ka zau cha kalu law nagding Akaluti kakalaw na ding huna kakalto Man se chung arfi nagakaltak law Nagachwapi chani lamding nagashway chan ko Mo boy pa nang mao ka thei chun lung long nakin ka khate kanun na kalam thon anang mao thei hi kadubi ibalay hoy kong ulenaw nu pa kangay law zong nga apoy law nang mahe chun kalom na ating Jaswaral atay naksukan pathian o si Joseph zum oklak sinakle Moses ral chatna Abraham zum nakin kar alhanter tu zong kha anong kan pathian nang mao asi kan ramle kan mi phuningin nao kan thaiter ka mo boy pa nang mao ka thei chun lung long nakin ka khate kanun na kalam thon anang mao thei hi kadubi ibalay hoy kong ulenaw nu pa kangay law zong nga apoy law nang mahe chun kalom na ating ibalay hoy kong ulenaw nu pa kangay law zong nga apoy law nang mahe chun kalom na ating
le lilen sana tamvan kanan panin karkalhan lihaw sana abaraham bantukin valay hoy kom lot ikan sol hi apoy sing shanto man selo pathia ngay chết lai cặp ha cắt tóc xa chu hồng long na kin kakhate kanun na kalam thon anang ma o thei hi kadubi iwale hoi kom ule nau nu pa kangai lâu song ma apoi lâu nang ma he chun kai lom na ating mi tam pi chu an nun lam tloa na le cho le va